yabantu asehlalani phansi ke sihlalani phansi yabona le video yeyala tata uNonolozi Orange no my friend ne-South Africa ingena njani ngoku lately kuyo yonke lento yenzekayo. So ndicela abantu aseningakhomenti ngamagama amanyani kule video, ndizawublokhisa ivideo yam and xa ublokhisa ivideo yam mna ndizawublokha wena. So please mamelani ke into yenzekayo. So ulaa tata uNonolozi Orange uvuke namhlanje zii-4 zika-April uvuke namhlanje laa tata uNonolozi Orange athi I have a feeling into yokubana my friend ikhona into azayizama apha ezintsukwini. Kwathiwa wathi thumelani fighting jet thumelani fighting jet ngokukhawuleza ukudibena nongxama. Kuthiwa abantu aseyanyani pilots zangena kwi-fighting jet zaya. Fighting jet mos yenjenje ibikhupha ilentoza imbumbulu apha kuyo yabo. Hayi nyani yenjenje fighting jet yenjenje yafika phaa. Yava xa yafika yadubula. My friend wothuka yena senguwaca iyadubula i-fighting jet. Benomsindo my friend athi yeyeyeye khophani isimilimili. Kwathiwa yho isimilimili i-close kakhulu mani le fighting jet. Sikhupha isimilimili. Kwathiwa khophani isimilimili ngoku. Yeyi saphuma bantazi isimilimili. Niyasazi ke isipidi sesimilimili bantazi. Ndithe kuni uticamathe apha isimilimili sisuse Kapa. Ticamathe azathe soma loo mathe isimilimili sibe singaphi Eastern Cape sifast ukufa isimilimili. Yayiqonda loo nto. Kwathiwa thumelani isimilimili saye isimilimili. And ke isimilimili bantase xa usinike i-target sizayileqa loo target nobe ingene phantsi kolwandle sizayileqa side siyifumane. Kwathi isimilimili masileqise phaa kulaa lentoza kulaa fighting jet saleqisa isimilimili. Qha imistake yesimilimili bantase sithe isimilimili xa sibasa la fighting jet sayibasa phaa ngemva. So yakhatheka so umphambili lo wayo wabe kanti usaphila umphambili we-fighting jet. And then umva nguye lo uvele wabaseka. So ke ngoku kuthiwa ii-pilots eziya beziphaa kulaa fighting jet zisaphila. Phofu kurhaneleka uba zisaphila zisamwe yabo. And ke ngoku laa tata uNonolozi Orange wahamba waxelela kwamntu into yokubana yabona ayikho enye into esizawuyenza ngoku sizawufunana neza pilot and nizizisa phaa kum ziphila. Kwathiwa hey asiqondi bani ukuba zisaphila. Wathi nizise isidumbu ke sicela okomzimba but into endiyifunayo ndifuna befunyenwe bebuyisiwe apha ekhantrini yabo. Yava uthethe ngeza pilots. Kuthiwa okay ke tata uNonolozi Orange sizawuyenza loo nto nyani. Abantu baseMelika bayabhadula. Into namhlanje le ndithetha ngayo bantazi kwabhadulwa. Wava my friend into yokubana kukho abantu abathe saba seAmerica ababhadula ezi pilot. Waxelela bakhe wathi guys nani bhadulane ezi pilot. And ke ngoku uzibhadula kwenezi pilot nenze shoba ziyawunabela uqaqaqa nizibase. And ke ngoku ozifumeneyo ezi pilot wazibasa nansi rewards. That my friend wena dangerous. Wathi my friend ndithi nansi reward if wena uzivumene eza pilot and wanza shoba uyazibasa bring me their heads and then uzawufumana i-reward yakho. Yabantase kuthiwa laa tata uNonolozi Orange no my friend ngu-up and down kufunanywa nezo pilots ndimxelele. So sendisho kwaba batitshayo kulaa mazwe guys funani pilots nani khe nizame extra something. Yabo funani pilots nizibase. Okanye mhlawumbi laa tata uNonolozi Orange uzawuthi naye ukhuphe yakhe reward mhlawumbi ngomso asiyazi. But ke ngoku masizeni kule ka-cupcake yabo. So back in the day guys andiyazi noba nina nayazibamela indaba kodwa back in 2008 2009 phaa ngoko upresident wecountry yayistil ngupresident Jacob Zuma. So upresident Jacob Zuma waza ne-idea ngelaa xesha wathi no guys yabona ngoku sizaba nengxaki enkulu ingxaki yombane. Yabo kukho ingxaki ezayo and izaba nkulu yeyombane because ezi zinto sinazo azizolasta for long. Yabo so how about sibuilde enye i-nuclear power plant. Yabo sinayo mosesinayo esapota iKapa njengoba ngathi lifensi ukudlula ezinye iprovince because they have i-nuclear power plant eyabuildwa yiFrance. Yabo so ke ngoku kuthiwa ke ngoku no how about upresident Jacob Zuma wayesithi how about ke ngoku kubuildwe like sibe nazo zibe enough for i-country yethu. Yaqo nyani ke abantu abafundileyo bahlale phansi bathi hey hayi le nto ithethayo president ingathi yi-point bayijonge bathi hey but it's not possible
ngumnotho lo singenawo nezikills esingenazo, hayi it's not possible. Yabo wazama kumsholozi wathi hayi ndizawuhamba ndiyothetha nabantu internationally basiphi support, kwathini yaba into efeyilayo leyo. Abanye abantu ke bazawuthi into nokubana zange ivunywe, but I think nje mhlawumbi yafeyila for I don't know, but yafeyila. Bottom line is that yafeyila. So ke ngoku njengoba kusenzeka yonke le nto yala tata uNonolozi Orange no-my friend kwathini, and then ke ngoku my friend Mos is our friend, and my friend has all the technology to build us i-power plant ethi thina, nuclear power plant ethi thina. And ke ngoku bantu asinikhumbule into nokubana sinile nto, sorry ke kwangena i-call, bendisithi nikhumbule into nokubana thina apha ekhantrini yethu sine-uranium. Yabo what that is bantu aselilitye lilitye elikhupha i-energy. So elitye uyakwazi ukuthi qhoshu kuphuma umlilo, yabo ilitye linjalo. So it's like i-petrol to i-nuclear power plant, if I can put it like that. But lilitye li-powerful bantase, and zonke ezi country ezinayo ilentoza i-nuclear power plant like zithatha ilitye lethu apha. Understand? So ilitye already sinayo, like ipetrol sinayo guys, sishota njengemoto, yaqo. So ke ngoku upresident lo sinaye ke ngoku ne-administration yakhe, but guys yabona into esinoyenza apha kuthathe advantage yale situation, because my friend is our friend. And ke ngoku thina if siya my friend sithi my friend, no my friend, how about wena usakhele, because siyakubona uba dangerous kwizimilimili, dangerous entweni ne-power, because sibona kwa ispeed esisimilimili into lokubana wena i-power dangerous kakhulu. So how about usakhele i-nuclear power plant, yabo usakhele i-nuclear power plant apha eSouth Africa, so that izindlu zethu nathi zikhe ziqhakazele zilayite. Yabo besides ezisola ntontoni sizisebenzisayo, like mabona ndenzile bantase nciphi aba sibenzayo. So kuthiwa how about ke ngoku my friend you build us that. Athi my friend bantase mna I'm more than willing unenzela loo nto, because what I'm trying to do ne-South Africa kukwakha ubuhlobo. So andifuni nento back, because my friend xa esiza apha isithi uzosakhela akazufumana nto yena, sithi abazawugeyina uthi nje ufuna ubuhlobo. Yava, but ke ngoku into ke ngoku esihleliyo thina as uMzantsi esidebatayo into nokubana ubuhlobo buka my friend bu-enough na into nokubana ze senze nyani laa tata uNonolozi Orange abe enemy yethu. Siyayazi uba laa tata uNonolozi Orange akasifili, like i-vibe yakhe is not vibing with our vibe, siyayazi loo nto, but akekho umntu owakhe wathi ile ntoza i-country yala tata uNonolozi Orange is declaring war against us as South Africa. Yabo like asilwi ngaloo ndlela, like yabo asilwi ngaloo ndlela, kuyilaa nto yongacacelani qha uba ndicacelanga South Africa, yabo. But ayikho into yobana kuyaliwa ngoku like njengo-my friend nole ntoza nalaa tata uNonolozi Orange. So ke ngoku bantase into esistuck kuyo ngoku into nokubana thina siyavuma na ba my friend azosakhela apha le nuclear power plant na. Because if siyavuma, it means that i-relationship yethu neza country zingavaniyo no-my friend iphelile. But it also means into yokubana sibuild a relationship no-my friend, and ke ngoku izindlu zethu zizawulayita until side sinabela uqaqaqa nathi. So bantase nicinga ntoni na kule nto sithini, siyithathe le deal okanye sithini?